Завод Победит бӕрӕг кӕны йӕ 70 азы юбилей. Бӕрӕгбоны кадджын мадзал сарӕзтой Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры. Уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Нӕ республикӕйы хицауады сӕргълӕууӕг Тускъаты Таймураз хуыздӕр кусджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта, схорзӕхджын сӕ кодта паддзахадон хӕрзиуджытӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕй. Заводы дыууӕ ветеранӕн та радтой «Во славу Осетии», зӕгъгӕ, майдантӕ. Хицауады сӕрдар ма фӕбӕрӕг кодта, завод кӕддӕриддӕр нӕ республикӕйы куыстадон къабазы хуыздӕрты ӕмрӕнхъ кӕй уыд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, завод 1980 азы кӕй райдыдта кусын, уый. Ам кусы 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Отрадно поздравлять людей, которые остались в трудные времена реформации, изменения общественно-экономической формации, остались верны своему замечательному коллективу и сохранили его и для Осетии, и для промышленности нашей великой страны. Учитывая ваш потенциал, это ваше руководство, очень талантливый коллектив инженеров, работников завода, я уверен, что вам по плечу самые большие задачи. Я уверен в том, что завод «Победит» будет конкурентоспособен еще очень долгие-долгие годы.